Reunión de mediación entre dos autoridades ng esta Consejo Insular y Diputado ng tabasari ba mosyong firma dia 23 de dezembro 2021 pa Consejo Insular y acepta pa Diputado ng apunta pa Holanda Alida Francis y Claudia Tut. Asesora pa Sra. Alba Martin, ex-ombudsman di Corsao, Sra. Camelia Reumer y Sra. Liberia Peters at reunión ng individual kung ng respektibo partido ng incluso e grifir. E mediador ng a struktura diferente pregunta ng kung mestera contesta por escrito indicando unda ambos banda tahayo ko e problema ta sinta di kung e punto ng ta importante e kiko nang ta spera di ng mediador e proseso. Tambe, apide partido ng panang indika kung e kontrapartido tamira e problema ng. Tambe panang refleksyon na riba posible solusyon ng. E diputado ng i miyembro ng di Consejo Insular dapat liber pa agrega mas komentaryo i o proposisyon ng. E promedia ng dapat e fase di eksplorasyon kung intensyon payega na e base di e konflikto ng. E sobra dia ng mediador ng reunico e dos diputado ng Alida Francis y Claudia Tut, pero tambe e secretario di Entidad Público de Centro-Eustáquio, Sra. Malvern Derkshorn Lopes, y finalmente cu ambos partido junto. For el 18 de februari y 2 de mart, e mediador nga entrega e plan de aksyon na e partido ng kuta inclui e proseso de mediasyon, pero tambe esquema de trabaho. No aduna indikasyon si loting reunión di midi progreso ding futuro.